Koruegwa gochia ase abaengi amarwa, abwo bono bakoonia amarwa atancheiri ane mono ase ensemo eria ye divishoni ya Keumbu. Koreng'ana nomo ACC Grace Lasoi naboigo no omo CS korwa ase ensemo eyio Paul Leso nigo aroro okorwa ogotindi gochia ase abamenyi b'ensemo eyio koeneki buna ngotugutera bare are okoonigwa na okorosiwa kw'amarwa ase ensemo eyio. Nigo bayakwanera chingaki chiokonyara kobekerwa egutwa kw'omokonyi bw'omogambi bw'ensemo eria ya Kerera Eyio bono gotoka ase wodi ya Ibeno ime y'ekaunti ya Kisii. Nigo chingaki echi abagambi b'ensemo eyio baborire konyara kobwaterana ase obwamo, konya neki buna ngosiri bare amarwa ase ensemo eyio buna tokomanyigwa ase enchera y'oboime. Nase omoyega bw'okobekerwa egutwa bw'omokonyi bw'omogambi ase ensemo ya sub-location ya Kerera, ime y'eward ya Ibeno ase ensemo ya Keumbu ekaunti ya Kisii, oyio omonyekanete buna Obed Ragira, ase abarai ao ao banyara koba bagoikerana Negati yabo nomo Assistant County Commissioner Grace Lesoi, nomo OCS Paul Leso korwa ase edivision eyio ya Keumbu. Nigo barure okoboria gochia ase abaonchoreria be chinyomba chie chibaa abwo bagokora oboonchoreria botari oboronge na kwebisa chingaki chinyomba echio chigotarerwa nabobisa korwa ase ekiombe keria ki'oboteneneri bw'ebinyugwa Besokie egere chinyomba echio chinyare koraterwa na koegwa chilicense ching'ikeranu. Iko watu hapa wanakaa kama wanajificha. Nafikiri hatujamaliza, tulikuja siku ingine tukiwa tunatembea na watu wa kaunti uh, bar inspection. Tulikuja tukaelezwa kuna bar inakwenda sijui hata wapi, hata amejificha, sijui kuna ingine wapi wanajificha. Na wewe kama unataka kufanya biashara, si ujitokeze ufanye genuine business. Si ati kuna mtu ambaye atatukataza wewe toke eh, uh, apply alafu inspection inafanyika, si unafanya ile genuine. Kama hujapewa, sio mambo ya kuja kujificha. Nase omo Assistant County Commissioner Grace Lasoi nigo arure okoboria gochia ase abagambi banyare gokora egasi yabo bare nobwegenwa egere tibenyora bagosaria egasi mobasokano. Mimi ninamwombea. I know you are sharp na utaweza ku, kuinuka kutoka utafika chief na pia even the assistant county commissioner na kwenda juu. Kwa hivyo watu wa Terera, ningependa kusema mumsaidie kabisa, mumuombee, maana ulisikia wakisema kazi hii iko na changamoto tena mingi. In fact hapa Kisii kuachishwa kazi kama chief ama assistant chief ni dakika. Huko kwetu hakunaga kazi, hapa hivi kuachishwa ni dakika, lakini ninamwombea na pia nyinyi mumwombee aweze kufanya hiyo kazi. Ase chingaki echi echio nigo omokonyi bw'omogambi omuya Obed Ragira aboria abamenyi b'ensemo eyio banyare koba bakobwaterana ase ogosiria obosaria. Kitu ambacho nitasema, I'll be transparent. Uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, uwe nani, tajiri, maskini, nyinyi wote mnakaribishwa ili niweze kuwapea service yangu. Nitashukuru serikali, nishukuru Mungu na nishukuru mzazi ambaye alinipeleka shule akanipa makaratasi ambayo yaliweza kufanya nifaulu niweze kuwa assistant chief wenu. Kwa hivyo siku ya leo mkitoka hapa mniombee, mniombee na mniombee. Mungu aweze kuwabariki. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanye.